Thank you, Lord, for your support, His protection, care throughout the 2000 events.